ipasangil na na trabaho itong gingkadto niya. Ano? Hoy, dirgol pa ito maumpay. Check boy, good ngayon ninigay mo sangkay. Una ko man nga tuhay itong pangutok ito. Makibabayi man ngayon. Ambot ba kung nakaka-obserbar na inihiri ka? Ura-ura man ba, permi kada gabi naulin, danay maagahon na. Hoy, man. Ura-ura man kung diri ka nakakauna. Ay, sus, duro na itong pagtapod ni Rika kan Dominic. Salita mo ito. Ay, buutan mang ko ni Rika. Ano daw lalugod kung sumatan ko yung Rika itong gimbobuhat ito niya bana. Ganito plano yun ipaglakat nira. Ganito niya kirina. Ito Manila. Uy, Luni, ito, ay, nani, Ito, ayaw ko kakuhata. Ayaw ko. Kaya wala ibang amin sa mga. Yeah. Nira. Ganito niya kirina. Ito Manila. Ito niya kirina. Ito Manila. Uy, Luni, ito, ayaw kong pagbuhata. Ayaw ko kay walit ba nga, ginsumatan nga, umaarap ito nga relasyon, kundi ako la. Nabati ka, ako la. Jun? Ayaw kita pang nilabot ito, Haira. Sorry. Kita pa panabot ito yun. Ha? Nakikita nila. Tanong. Ayaw kita pang la. Jun? Ako la. Jun? Ayaw kita pang nilabot ito, Haira. Sabto lang ko na Dominic. Ngalik yan na ito ni Chinky. Diri man natuod. Salit kun mag... Sabi ko, magkamuking man parang iwas ko na. Ayaw pag seryoso yung pagkuhan. Hijinki. Alik yan na ito Hijinki. Pero di naman natuod. Salit kung booking na. Problema na ito dira. Basta ayaw ikaw pag sinumat kan Rika. Bahala itong makadiskur. Ay, Paniscover iton maraot. Bahala hiya iton makadiscover iton maraot nga pimbubuan. Bahala ito sinumat kan Rika. Bahala hiya. Hiya itong makadiskubre, itong maraot kang bubuhat, itong iyabana. Jun? Ganun ba yun? Undak bay. Ayaw ka mga lalaki, di bisan maram na pera na. Oh, blokuhan. Ay, sorry. Rika. Ma. Wari naman niya ano kung doon. Ano ba? Kailangan nga. Marikayan ko itong picture ni Maki nga. Nakarawat ko iya message. Ay, may meeting ni Amira Pasis ko. Ay, sakto. Hasal ko ni Dominic. At ako marikay. Sigurado. May datulog. Ay, ano ba sa cellphone ni... Ay, di ba lang ngayon? Marikayan ko ito. Wala. Amini, may password na itong cellphone ni Dominic. Ano? Hindi rin may sugat ko mga. Nababasa ko nga nitong iyang mga text. Oh, hala. Inkada. Damay ka miss ko. Mama! Ma! Nagamit ka itong cellphone ni Papa? Oo, Maki. Pero, di rin pwede. Hain ba mo, Papa? Tawag ako sa ma. May kistorya. Balito ma, may password na itong cellphone ni Papa. Di rin na pwede gamitin yung Vision Line, oh. Pero sa nuna, pwede ako magmulit itong niya cellphone. Yun na, di rin na. Iya nga nitong gintatago yung maupay. Bisan may password na. Ano? Kintatago. Pero kaya naman na kanil maniniha may center table. Dinin ko manini makita yan ha. Kay, kimbutan ko lang itong dida. Gimpamiling ko iton. Katadi ko. Asus, maray gamit kay di rin man pwede.
Di rin ako nakita nga nakatiwang mo ito sa likod. Ilayan mo yung tatago. Yun na ako maka-observa. Yung kan mo ako hindi password na ini. Wala man inanuna. Rika! Kaya nga naman na mo takong cellphone? Ha? Dominic? Gintago ko ni para di rin makitaan niyo. Hino nagkuha na akong gimbot. Dito nga akong yung tataguan, ha? Hino! Papa? Dominic, nasisina ka? Gintatago mo na nga yan ini. Kaya no, diri mo na ba karuyag nga gumamit kami ito nga imong cellphone? Personal ko ito nga gamit, salit. Gintatago ko. Ika dito. Ika dito, ha? Ika dito. May na importante nga natawag ako. Ka maglabot man niyo. Wala niyong mga batasan. Hello? Oh, ano na? Anay, Manilela, ha? Mahina itong signal ni Di reklaro tayo mo boses. Anay, magawas na ako. Anay, ha? Naanad to'y papa? Kasi naman niya kay ginkuhan niya cellphone dito niya gintataguan. Di naman to yung sugadan nuna, ma. Ambot. Kukuan maki. Sakto mangguni mo, papa. Ito niya gani. Di rin pwede lagdan sa rin. Ayaw na pag-utod-sunod, ha? Oo, ma. Nanatutaw. Tigdaman na. Nangarit ko niya sa di rin man niya sugadan ko. Kaya hindi naman inigit ang taging maupay. Ano ito niya tataboy ito na akong pala? Ano? May na ba niya sekreto nga diri ka nito pwede may baro? May na ba? Ay, Carlo Sarino. Mabiyang kulog. Angelica. Mabiyang kulog. Kuan, Hindi may baro. May na ba? try daw ito. Hello. May da pa. Sige, tutok anak. Maupay yung baton mo ako. Sige daw, anay. Maupay yung baton mo ako. Ano? Sige, ito lang harayula. Hindi ka nala, para di rin magsapit iyo, Mike. Pids 9. Maupay yung Anay. baton mo ako. Maupay yung baton mo ako. Sige. Maupay yung baton mo ako. Di rin ka nakita ito ni mo cellphone. Damo na miss call. Kay kanina pa ako nagtinawag ha imo. Mugad kay mugad nga makikita nito na akong anak kay kadaw man yan. Ano? Anay, Tuwa anay. daw yung siring? Maupay. Miss call. Kay kanina pa ako nagtinawag ha imo. Mugad nga makikita na akong anak. Kay kadadaw man yan imo miss call. Ano nga makitaan? Gintatago ko ini nga akong cellphone. Para direkta masabtan. O pinangalan nga patay Malaysia ni Rika. Wala siguro kita nga daw mo ang miss call. Wala manginano. Nakadanya kamot ini nga akong cellphone. Salit pag-ikbad ka ikaw ito niyong pagtatawag. Ano naman kung una ba ito na ito niya? Okay lang kung text na kay may the password. Ito nga yung pag tinawag. Ano eh? Kami ito magbubulgar ito na atong relasyon. Nakakamasama. Text na kay may the password. Ito nga yung pagtitinawag ka akon. Amot makakabulgar ito na atong relasyon. Mabubulgar kita ni Rika. Labot kung makasabutiya. Open nga ni, para tibuay. Makasabutiya, bulagan ka niya. Di akong ka na. Tingki? Uy, di ba? Sakto na kita ng pag-inistorya. Kaya ito na ako magtalero. Bato na ako. Makali ka ba part ng dyan na dayon kay di kundiri. Ako tumakan na iyo. Ay! Yan, tis. Sakto na. Uy, di ba?
ngangin ang lan na. Sakto doon kita pag inistorya. Sakto doon. Uy, di ba? Jingki. Jing. Ako ka na. Jingki. Uy, di ba? Sakto na kita hininga istorya. Nagkikinita akong magdaleroy. Bato na ako. Makadi ka ba apartment niya na dayon? Kaya kung diri, ako itong makadaiyo. Ano? Nalulurong ka na ba? Ito na ayaw pagbuhat, ha? Ayaw gud pagkadi. Oy, Dominic. Naggasto akong pinakalibo. Mahingan nila ako Pilipinas. Ito pa ba nila nga iyo ginuok yan? Diri ko buhaton? Sige. Makada na ako, sige na. Ulat-ulata la. Okay. Basta ayaw na ko pang pinahulata ha. Kay, mingaw na ba ako imo? Marap ka na akon. Una, sige na. Maupay na lang nga naaraw ko dahil ini nga cellphone kan Rika. Dominic, Ah, inatungay mo kay istorya yung cellphone. um, Amo ba adton siging tawag ay mo? Nakalasan ka man. Siring ko, amo ba adton sigihan tawag ay mo? Kumita man gud ako kanina. Nga damon miss call ang imong phone. Hiya pa. Hinanto. Ngayon kayan mo nagpahirayo ka man. Nakikig-istorya iya. Ano ba niya tuyo imo? Ha, Dominic? Ano? ha? Dominic? May da ka maging sisikreto ako. May da ba? Ano ito? Rika. Bato na ako. Damo ba yaton ako na observaran? Nakakaiba imo mga gigos. Iton imo pag-uuli pemhintabis. Danay maagakon. Hinutan imo upod. Ha, Dominic? Adto ba nga tumawag ka imo? Adto ba? Bato na ako. Ay. Tapos. Hey, salamat mga nagkikita. Dida, haiyong nga tanan. Salamat mga nagkikita. Stay tuned la. Kung pagpirik ito niyo mga radyo kakanginan. Sige, larga. Ano ba nga nag-iibat akong pag-gius ha? Una-una mula ito na Rika. Dire, dakot imo gimpagkuhan. Hindi nila ako ito nakaka-obserba rito. Pati itong imo anak. Himaki. Rika? Dominic, may da ka maging tatago nga sekreto. May da ka na ba iba? Bato na ako. Kay kung may damay, wari ako may himo. Siguro, mas matimbang niya kontra ako. Kay di rin ka magbibilingin iba kung mahal mo kami. Rika? Panunahunan mo pa eh. Kay di rin ko karuyag magbukoy kita sa nga balay. Nga kulang hin pagrespeto ng pagmahal. Diri ko ito karuyag di mo. Rika? Kasi ka Rika, di ka nakarigong gabi, di ka na nagkayagis. Hin pagrespeto ng pagmahal. Diri ko ito karuyag, Dominic. Diri. Rika?
pwede kay may mas nakalabaw naman ha iya, di ba? Itong lalaki, pag once met babayi, maupay nga nagkukuan. Naupay nga na-perform Bisan ang gabi. kabuutan itong kuan. Rika. Hello, kan Maring Fe Mercedes watching from Saudi Arabia. Uy, hello! Hello. Hello. Sayang, di ka mo nakikita sa camera. Okay. Okay. Kan Maring Joyce Katubaw nagkikita from Yak. Hi, Joyce. Kan Telma Rafales. Hey, is Hi, watching Tel. now. Dali na. Dali, kita ka na. Dali, wala yung mano. Sige. Shit! Shit! Mo nito na ako nadidirian. Ito yung pinaghulat ako Ha? Sorry na ha. Yung Pinulat ako ni Dominic. pinaghulat ako Hey, kan Eric makalalad. Nagurang Eric. Stay tuned. Shit ko no. Sige. Shit! Shit! Mo nito na ako nadidirian. Ito yung pinahulat ako ni Dominic. Duha na ka oras ito na akong paghunulat. Aanila ako downtown. Nganhiya, aadala. Ha! Nabubwisit na ako. Buwas ito na akong paglakat sa Manila. Wari mo ito yun namon kanina pag istorya phone. Kaya nagkikinita na ito niya mga talairo eh. Pinahangli ako manihiya. Ikaw diri. Diri ako nag-inintri, Miss Dominic. Susulungong ikaw, ha iyo. Basi tibuay. Makasabot ito ni mo asawa na may nakalain na karelasyon. Basi tibuay magkonsumisyon ngan bumulag ka kan Dominic. Ha? Maghuhulat na ako. Kadali. Diri pa nga niya bot. Ito na akong talaan nga oras. Hala ka. Bahala ka. Awagi, hala ka. Hala ka. Paro. Uy, siya, di rin hey Joyce. Amo ito Jael. Di rin hey Joyce. Amo ito Jael. Pero mo sige piton. Talaan nga oras. Ito na akong talaan nga oras. Bahala ka masina akon. Kakadtuong ko ikaw ha iyo. Oh! Ma! Ay, malakat ka. Papa, yan na. Di ba, Sandy, yan na. Sige. Pa! Malakat ka na. Di ba? Sandiana, aton family day. Oh. Kuha na kinin. Kuha na. Maki, may importante nga kakatuan ni mo, Papa. Anak, bayaya ni kami. Pag mulailanin ka mo dito, hasala ni Katya. Sige na. Oo, ma. Ano, pa, masimba kita. Malakat ka. Maki, Oo, ma. Sige, ma. Makatanaw kan Katya. Madali ila ko. Sirado tag microphone. Pa! Palm the top. Sige. Pa! Pa, malakat ka. Di ba Sandiana? Aton family day. Kuhaan anak. Inin. Maki, may importante nga kakatuan ni iyo, Papa. Anak, bayaya ni kami. Pag mulailanin ka mo dito sa sala ni Katya. Sige na. Oo, ma. Pa, masimba kita. Malakat ka. Maki, Oo, ma. Sige. Makatunaw kang Katya. Rika. Madali ko. Importante lang ito na akong kakatuhan. waray magpupugong na imo daw ni. Sige. Sige. Lakat. Ayaw pa paghulata. Itong tao nga imo pakikigkitaan. Magkarawat. Sige. Ilaganay. Sa'yo na unta. Ito na ako naman. Sa'yo na unta.
Kay di ko gud makakarawat to. Kung kay ano nakabuhat ka man ito hapon. Wari ako magkulang nga imong pagmahal. In pag-atindi natin pamilya. In buhos ko nga tanan nga pagmahal ko atong pamilya. Oh, God. God. Ayaw, God. Ayaw kan itugot nga may ngadto ito na akong para. Sa'yo nga dalan. Kung may daman niya kinihim ng milagro, amon ka makasawa. Ayaw, God. Ay, ano ba? Buhit ako ng boot ko, Doms. Ay, ano ba? Ano ba? Bakit to kago na balay ano? Kinaatras ako yung pagkantoy mo. Di ba na ako siring nga imo? Dere ko karagin naghulat ako. Maiha ka. Salit iini. Gukuha kuntay ko ha iyo. Ano ba tayo mo karoy ka? Nga makasabot rin ka? Amo ba? Waray ko labot kung makasabutiya. Ito ang importante ha akon. Ikaw. Ikaw la Doms. Ikaw. Di rin ako na yung maging bubuhat rin ka. Aw, Jinky. Doms. Jinky ka pala. Ikaw. Di rin ako na... Doms, ikaw. Di rin ako na yung maging bubuhat, Jinky. Di rin nagnayon. Doms. Balik kayo mo, pamilya. Balik ka to, Japan. Ginuutod ko na aton nagpahig. Baka nagtakas ka la ako. Hindi mo na ako isasalikway. Masumo na. Kuan na. Adi mo na ni Balik. Adjap. Balik ka to, Japan. Balik na ka to, imo pamilya. Ginuutod ko na aton relasyon. Ginuutod ko na. Ano? Diri. Diri ako masugot. Malakat kita Manila. Maupod ka akon. Andam na itong imo tiket. Di ba kumita ka? Dire ako. Dire ko babayad na. Diri mo karuyag, pues. Papasabuton ko ya. Sige! Di ba kumita ka? Dire ako. Dire ko bababaya. Bababayan. Relax. Di ba kumita ka? Dire ako. Dire ko babayaan ito na akong pamilya. Mahal ko yun. Dire ko karoy nga makasabot rin ka. Nga nagkikrelasyon na kayo mo. Diri mo karuyag? Pues, papasabuton ko hiya. Lulurong ka na ba? Nalulurong ako tungod akong dako nga gugmay imo. Salit ko man hiya ko. Para makikatubang ton imo asawa. Ano? Kinagawa mo tayong buhat? Dire mo ito mabubuhat na akong Jinky. Dire. Kay tapos na kita. Hintatapos ko na yan at atong relasyon. No? Diri ako masugot. Diri, bawi ah. Bawi atong imong ginyakan. Bawi ah, Doms. Bawi ah. Sorry. Nagagdesisyon na ako. Tapos na kita. Jinky. Mahal ko ito na akong pamilya. Mas mahal ko ito na akong asawa kontra imo nga karoyeg na maggubay at amon maninawon nga pag-ukoy. Doms. Sorry. Sorry. Natigdaan lang ako na ako ginyakan na imo. Diri ko bubuhaton. Ayaw na ako pagbulagi. Ayaw, please. Bugos na akong desisyon. Bulag na kita. Di rin ako. Doms, mahal ko ikaw. Ayaw na ako pagsugarahin Hirayin na akong ginulian. Makita ka la. Tapos pagsusugaron mo ako. Ayaw, please, Doms. Ayaw. Maluwi ka ako. Jinky. Pareho na kita pamilyado. Ayaw tuguting nga maroba iton atong tagsa-tagsa nga pamilya. Ayaw, Jinky. Salit kalimtin ako. Kay kakalimtan ko at ikaw. Karing kapartikat akong kinabuhi. Ano yung trongko? Sumabit. Naging nakaparty ka kahapon. Kay kakalimtan ko at ikaw. Nga naging kapartikan akong kinabuhi.
Doms! Doms! Adios, Jinky. Adios. Uy, Doms, saan mo ko tim sa'yo? Doms. Ano na sila nga daw? Doms. Rhea Hiki? Ano? Adios, Jinky. Hiki? Ada ka na, oh. Ay, nagkanatan. Doms, saan mo tim sa'yo? Relax, ganda kong relax. Relax na, Jinky. Relax. Inungot namin, Jinky. Iwait na. Ginugutom si Doms. Doms, ginugutom. Sender kayo ni Kuan. Dito, Hansan Miguel Leyte. Ni Jael, Hinuna, Ilito, ni Rapi, Amo to na istorya ni Pili, Jinky ikaw and man, Doms. o Tia Nagkatilawan, nagkatikiman, Si Fred, pero si nagkahiwalayan. Pag-aghat ko nila Ah, may istorya ni- problema. Ay, o ano ni family. natong ngayon mga viewers, dida mga listener, kung may mga istorya kinabuhi, pwede niyo surat nga di amon. And message lah through messenger. Malayas na Pwede rin Tia Pwede Tia ka o to Diri. at kumuha nito ng istorya. Oo, edi. Sige, pagsaring. Adi man tamon. Problema dito. Tamon mga... sige, Hello, para itong mga listener namon, kung hindi naman ito may da problema, pwede ka mo magsurat through Facebook para matagan ka mo hindi maupay nga sagdo ni Ate Babes ko studio. Tama! Ayun, ito, sige na, kami ka doon. Amo ito drama. Adi tamon, always bida. And best... Di mo na mga ito. Mana, best actress. Sige. Darga kita. Imo na. Minunungan ito. Amo na, Carlos Areno. Bulag na, kay mapamilya naman. Dapat nagbubulag na. Diba? Oh yeah. Marasa rin. Ano? Masarap ito. Marasa ko. Bawal. Marasa ko not bawal na singin Jael. Inot sender. Ikaw. Balitaw ka, di ka nag-itremis. Marami ng premisa yun. So, yung dabi ako dito sa dila, so di man. Sadang ba ako mag-angkon hinbutang nga diri. Diri pa na taga akon. O kun wala tong kini mga taga akon. Oh, damanan butangin ko ng imo. Mga taga akon. Kaya cellphone. Imo doon, imo script. Ayun ang paraan. Amare na. Ikot na ako na. Pinapay mo na pag lang. Iwas ko kay nakuan. Ang ito, bisan mo rin na tayo. Sadang ba akong mag-angkon hinbutang nga diri pa mahatag? Naihahatag? Ihahatag hapon ko kung huhugaton ko. Sadang ba kung ihatag. mag-angkon Sige. Kutabla dida ayaw na ding ako. Oh, Oh, ayaw na Ito nga itong nihatag ako. akon. Oo, Sige. kutob na lang. Uy, ang puto, dahil ka sadang ba akong mag-angkon hinbutang Hirap ko ba? nga diri pa naihahatag akon? Tutubla dida. Sige. Taga akon. Oops. Maupay, maupay, maupay ini. Ano ini? Nagmamaupay ko may tindahan ini. Tindahan. Kuang ka inin. Ano ini? Ahinti kahin soft Ah. drinks. Ngani. Maupay. Mas magpipilangawat ka pa uling mga butilya. Sige. Oops. Maupay. Maupay. Ano ko nutun aton? Di naman tagihan tindahan. Maupay nga aga, miss. Ma-order ka mo yung soft drinks? Beer. Aw, ikaw nga yung sisiring iti nga salesman ng soft drink. Matulog ka case nga litro. 2 ka case nga 500. Ngan 4 ka case nga beer. Uy, kada mo man. Damo kat mag-iinom nga dahayo karehan.
Kahira nga di. Diri magiinom. Nagiinom. Nga di ha kahira. Dam ba talaga inom hay yung Uy. Kakis nga beer. Kalapang ka na to. Uy, kadamo man. Damo nga dito nagiinom nila tiyo karani. Aw, miss. Ano ngayon to ni mo ngaran? Ha? Kaya nga napakianak kami ito na akong ngaran. Balit, di ako hinona. Ikaw, hino ka man. Aw, ako nga nilito. Ako itong salesman nga dito nga soft drinks nga beer. Bago ka nga na kandama na Elisano. Oo, Lito. Umangkon ako. Ah, Di ngayon ang ginbilin nga listahan. Kukuha ni tiya nga soft drinks nga beer. Guwapo na din nga pagkalito. Oy! Bangin matuna ito itong imo pag siniplati. Na-crush ka nga iya. Mano! Adi na-crush siya imo. Adi nga akong patod. Uy! Malitaw kad. Tagil ko na akong cellphone number para magka-textmate kami. Okay, pag-istorya na gadla ka mo. Mana muna. Dada ka, dada. Uy, ako na sawa, nagkikita. Ano? Siya. Uy, Lito, ano? Anay, mana. Nagirit ko pa asawa. Sige. Uy, Lito, ano nga nito ni mo ginginisihan nga da? Duro itong ato bang ha cellphone, duro man ton ngisi. Kaya ano ha? Basta gini ka lang ko, tiya. May da ko lang ka-text. Bago nga sangkay ko. Oy, may bago ka na liwat nga uyaban, hindi nga akong umangkon. Ada upaya ito nga diri ka, pag inaruan hinlod naman. Diri mo tatabo, tiya. Bangin lagod ako itong mag-inaruhin lo da iya. Kay may daman na tindahan. Gan may dilo tira load nga baligya. Ano to? Ano to, Fred? May da ka textmate na liwa? Fred. Hikuan ini. Manu. Mano? Oh, imo ito Ano asawa. Tira load nga baligya. Pwede ko no makuhat number ni Jail kay siya. number to Jack. Para ano? Para tira tindahan. Tindahan ni Gurang Rodi. Ano tiyang ngaran Lito, ano? Hey Fred, ya Fred. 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 Mag-asawa ka mo. Fayden. Bata ka mo, bata ni Lito. Kasiring ko ba? Bata ka, tiyo ka mo nakon. Gan may dilo tira load nga baligya. Ano to? May ka-textmate na doon ito Philly. Kaya di man ini. Hindi ngayon na palibak. Ito yung Fred. Mahilig gud man libak. Tiyo, poro madawag ko din mo laptop. Diri ka lamay ya. Badi ko lang kikitaon. Pwede ka na istorya. May kargador lako. Shal. Kaya mo lagi. Tiya, nabilingan ko na. Adiman oh, adiman. Ya, kita niyo. Adiman, kita. Mahusay daw ano? Para kung mas mahusay mo tiya. Kita na itong erong bagang kinulong na palwa. Lagan mo lang tiyo. Mo kalalaki ka. Ayaw daw kong susugad. Hay nito Lito. Okay, pasado ha akon. Ayaw intindi ha imo tiyo. Salamat tiya kung pasado ay mo. Na-eskwela daw ito panluto. Ayaw. Kay maupay, kay diri ka paggugutomon. Kung pananglitan maging kamo. Iton problemahon mo, iton lutoon nala. Kay panluto man ada iton kurso itong anuna. Ay, ora-ora di magogo. Ay, pag inigam kayo di barang sila sila. Itong anuna. Sige. Ako? Adi kasi sa Baong pagod ako. Lito. Ano? Ano mo babe? Uman na? Man na. Ginto Mopay! Pari nga sining of one. Mopay! Mopay! Makuha ka mo soft drinks, gan beer? Uy! Ikaw man ngayon, Lito.
Ay, makuha kami maupat ka case nga litro, tulo ka case nga 500 ngan, upat ka case nga beer. Ngan mismo na gihapon. Okay, sige. Ipapa-diskarga ko na lang. Pwede, dininilak maniod to. Mapalit lang kami dilata. May balo man kami nga kanon. Kaya anong kadiri? Okay la. Kay wari man didihitiya. Ato eskwelahan. Nga diya may talisay. Didi niyo igparada itong truck. Kay malindong didi. Mapay kong sugad. Makakapahuway good man kami nga duha ito na nga akong driver. Ang hain nga ni Nuna. Hasisa. Kuan. Wari nga di. Ato eskwelahan. Amo ba? Mabalik na lang kami. Hadilar namon bangin miso. Balik na lang kami. Amo. Wari nga di. Ato eskwelahan. Amo ba? Mabalik na lang kami hadilar namon. Bangin may dasugo pa di nga iba. Kasi rin ko nga ani ka mo maniniud to. Pira nga nga tanan ng baray dalito na among ginkuha nga soft drinks nga beer. Wari makagulong muna. Pagkago. Salamat no na nga. Mari ka mag-alam. Ang lang nga ihatag ang kami. Salamat no na nga. Mari ka mag-alang nga. Ihatag mo matamis nga oo. Salamat. Kaya na nga pag-iiniham ko pa man. Nga karoy gumangyapon ikaw. Unta dito. Wari ka lain nga uyab ha. Manliwat siya. Di rin magsuga dito na. Yan na pa nga. Ako na inlabay mong suga din eh. Kaya nung pagsiring nga in love ka akon. Sige daw. Kaya nung nga nasaring ako. Diman, siyahan. Di ka nga nagkakilala kita. Pero may kanala adi ako nung nauna. Nambot nga, nagrurubag-dubag ito na akong kasing-kasing basta. Nagunaw na kayo mo. Hala. Sugad kihapon ako ito. Basta naghinuhuno na ako itong gabi nga nagkakatiks kita. Nagrurubag-dubag ko dito na akong dugan. I love you, Lito. I love you too, Nona. Ikaw lang. Ikaw lang rin na iba. Pang ko pa daw lugod na. Oo, God. Paarap kang koy. Nona. Paro ka daw. Ha? Kayo ugad, ganun kadiri. Mag-uyab naman ada kita. I love you, Nona. Burog na yun eh. Nag-lapsap time na. May danawan anak ko, Bert. Ba Nona. Mana? Kadagmit. Sige. Uy, sige itong tawa ni Baby Brian. Uy, mapabutang ito ni Baby, ha? Uy. Uy, maupay kaya nagpabutang. Hala, sige Nona, pag-andam na para makasulod ka katrabaho. Uy, hala, nagtukmanin ni Baby. Karuya good magpakugos. Sigurado ka, Tiya, nga ikaw ito magbabantay kan Baby Brian. May ihay na ni pag-abot kay pakakasakay pa lang ato balay. Oo, okay lang ko. Adi, sige naman nga nitong tawan ni Baby Brian. Sige na, lakat na kay malilit ka na. Aw, hilito, nakasulod na ba iya trabaho? Oo, Tiya, kanina pa dumakat. Kaya ada daw niya mga busing yan ha. Gin pa sa'yo hira pagsulod. O sige, Tiya, makadina ako. Aw, Nona, niyan ngayon. Ibalhin ka mo paghigdangad to hamay kusina nga kwarto kay maabutan pa to dilito. Adi daw laan na hiya maukoy. O sige, Tiya. Okay. Iti-text ko na lang hinanay nga ibalin itong gamit namon. Pag-abot niya. Ano ato? Ano ato? Kitaan mabalin na may kusina nga kwarto? Oo. Amon siring kanina ni Tiya.
amo pabalhin ko kanhanay. Ang mga gamit naton. Nadida ba ito naukon nga imo patud halito? Ano no? Nadida ba ito nga naukon nga imo patud halito? Nakada ba ito? Nadida ba ito? Anay. Ang mga hin ko kanhanay. Ang mga gamit naton. Dati ba ito nga naukon nga imo patud halito? Oo. Ay, sus, dako pinakamotor. Dapat mo manda. Dati ba ito nga naukon nga imo patud halito? Dati ba ang mga gamit naton? Dati ba din hinao ko ito nga imo patud dito? Oo. Nakadungan ko ito pagdako nga da. Duha kami adto nga gimpapa-eskwela ni Tiya. Pero nakaasawa liwat Tiya. Kumadto anayhan iya mga kag-anakan babayi. Para akon, wala ganito problema kung ato kita may kusina nga kwarto. Maupay nga ni kay durod ako ato nga kwarto. Ngan pwede naton igbutang laha kwarto iton aton mga pagkaon o pinamalit nga grocery. Ha? Kaya ano? Makuril watin ang buhaton natin kay makarawad kan dati ya. Siguro mapalit ganit liwat itohin ito nga akong patuloy Dati siya pagkaon. Palagidot ito nga kung patod. Siguro rawad kan dati ya. Siguro mapalit gadlot ito nga akong patuloy pagkaon nga kinanglanon nira. Maupay unta kong sugad. Upay good. June, Lito. Okay, Upay good. pagkuha ni ano, pagdulungon. Awa na mag-aaway na yung lito ngayon Jun. Yun eh. Family conflict. Tama lagi mo kitlayit dulungon kay nag-aaral way. Diri, adi. Hello Adi sa ya, mga kuwan. nagkikita. Ay, Nakalimong mama, wala may nadungon ano. Mga nagkikita dida. Wala pa awadi lang ni Kikay. This is Cold Cats Recording. Bata pa kita kay edad nira. Cold Cats Recording kung kami ang papakyanhan. Sige. Maupay to kinakahunahula ka magtagay-tagay kita. Naihan na iniwan kita magkakatagay. Amo nga ni Todd. Ano na? Bisan din nga lakat. Nagkakaupod yun kita no. Ay, kanasagod man ninyo mahalina nga ginpalit mo, June. Naihaay na nga waray kita magkakaurusa. Mano, Mats, may bakante pa nila. ika na po mo maraming medisina. Anong? Anak, ano niya to? May bakante pa? Ah, Ay. Pasuto daw nga di. Pasuto nga di. Sige. Mandi dapat mandi po din. Kana. Uy, sunod. Naihaay na nga waray kita magkakaurusa. Amo na. Anong kay hanira lito an nadidi. Nabibisi lang kami nga ni kung ano at trabaho. Okay nga bumalik ka nga di Jun. Bali diri gud niya ang proseso nga pato ni dito iyo. Kaya imong man ini nga umangkon. Fred, di mo ito mano. Kaya imong man ini nga umangkon. no na. Pero baga nalilo tirahin tunay nga magpatud. Kaya dungan manira nga nagpa-eskwela. Na napa-eskwela namon ni. Tunay nga magpatud. Kaya dungan manira nga napa-eskwela namon ni Yutiya. Balin tag-usa kami umangkon nga gin sa gikom, agi sa bukom. Ni Yutiya. Bali nagtag-usa kami umangkon nga gin sa gukom. Oh, hala. Inom na kita. Ikaw, Kikay. Di ka ba mainom? Agi, dira kong ginkaganaan ito nga ako. Ay, pagbata kay asawa ka ni Jun. Nainom ka ng tuba. Ay, pagkabata ka man liwat. Nainom ka ng tuba. Makukang ka ba? Mga tao na Di ka ba mainom? Di ka ba mainom? Agi, diri ako. Dira kong ginkaganaan ito nga bahalina. Ay, beer untay ton akon. Didaani ka mo ha. Ang love, June. Ato lang ko ha, kwarto ha.
Pasensya na lang kamo, tiyo, tiya. Tiyo, ito nga akon katampo. Baga, Nasanay ko din rin ko, kakabutang. ito nga akon katampo. Baga nasanay manggudhiya nga hindi ko nga kabutang. Nene. Baliw dulu, George. Kuhan mikrofon dito ilarom. Ah, Kalbutan eh. Lugod. Attitude. Gabuta tas ibang dito. Uy, pumalik ka di microphone waray. O saan unang dito BN? Sige, Hmm. kapi, didi. Ako. Adiyan. Yeah, right. Kawara-wara mo. Okay, lugod it sound. Lugod permanent it sound. Sige. baga akon, ito nga akon katampo. Ito nga tiyo. Ito nga akon katampo. Di ako ito tiya. Ito nga akon katampo. Baga nasanay ko diyahin rini ko nga kabutang. Pero sugad niya na nga waray kami trabaho. Baga maasa na kami ha iyo tiyo. Tod. Boleh lagi kita. Total. Adi mag-urusa man kita hindi ni nga balay. Burbig lang kita. Uy, maupay kay umabot ka na nuna. May darak ka ba nga masusura yan nga gabi? Hala, tiya waray. Waray ka na ngayon maggawasin isda o karne ref? Diri ba na ni merkado man kami ni dito haton Domingo? Ali, Miyerkules pa man la. Para aton usa ka semana nga aton konsumo. Ano nga usa kasi mana konsumo no na? Ano man nga tigsusura na mo nito udto, ha? Uri naglutoon. Kaya nagkabisita kami usa ka adlaw. Amo ba? Kariyag sidngon nga naluto na niyo. Waray! Nagpanusla! Ano rin na? Kadi man ka. Waray ko din niya tumuma. Kariyag sidngon nga naluto na niyo. Ako nagluto, no na. Okay, ano, may problema ba? Alangan naman diri ni Kikay nga dyan, papangauno na nira bisita. Nga nabtanin udtungan sa balay. Wala man problema tiyo. Kuan. Ayaw la, ititext ko hilito nga pumalitin isda nga utan. Para may sura kita. Ano nga isda? Ano ba itong plano niyo? Pupurgahon kami niyo hin isda? Di ba pwede magkarni naman kita? Mana? Ininuna. Ikaw na latong palit nga to talipapa. Di ba pwede magkarni naman kita? Aw, ininuna. Ikaw na leton palit nga to ha talipapa. Sige na. Aw, niyan anay, makuha la ko yung kwarta. Mga sosyal niyo. Kaya may kwarta niyo ginhatag. Kwarta? Mapili pa ka mo. Araw. Amat problema. Araway na ini. Sige. Ay, Lito, Nona, ayaw ka mo pagplanohin, pag ikaplitihin balay. Kiri man kita naghuhuot nga di, ngan usapalito, maaram ka nga haimo ko ini ighahatag nga house. Anlat. Mana Kumbaga, say? Babasa naman na. Pwede man. usapalito, kiri man kita plitihin balay. To, Nona, True. Lito, Nona, ayaw kong pagplanohin, pag ikaplitihin balay. Dili bang kita naghuhuot nga di. Ngan usapalito, maaram ka nga haimo ko ini ighahatag nga house and lot. Kung pananglitan, waray na ako din hiya kalibutan. Tiya. Wala mang problema kung kamula ni Tiyo. Kay diri kita kukulangon pero di radyon nga nito niya iyo katampo. May mga barkada pa nga dari na bisita kan eh. Di rin na nato nababudget ito na amon sweldo ni Nuna. Oo, tiya. Pwede man bumisita ka nga doon. Among pilipilitihap siya. Sorry, girl. Pwede man bumisit. Oo, tiya. Budget ito na amon sweldo ni Nuna.
Oo, tiya. Pwede ka man bumusita nga to haplitihan namon nga balay. Salit mahangyo kami, tiya. Nga tumugot ka nga, bumalahin kaming balay. Sirit ko palito. Kung makaasawa ka na, maabot itong panahon nga babayaan mo ako. Kami ni imo, tiyo. Amo ba initon imo igbabalo sa luyuhan sakripisyo namon ha imo? Aada ka, tiyo. Makampi. Luyuhan sakripisyo namon ha imo. Aada ka makampi, matuod ito nga imo asawa. Tiya, dirigad si Anay, balitot matuod, ka rin sa inyo matuod. nilito. Mana matuod. Dili matuod. Ada ka makampi, ada ka matuod. Sakripisyo namon, luyuhan sakripisyo namon ha imo. Aada ka makampi. Maugop. Ada ka maugop ang sakripisyo namon ha imo. Matuod. Ada Sa ka kripis ano basta siya ito. yuhan sakripisyo namon ha imo. Ada ka matuod. Hito nga imo asawa. Tiya, dirigad si balitot ka rin sa inyo nilito. An amon gud lang nga, muray batasan ni radyon ngan kikay. Tungod nga bisan ano, ito na amon gimpapalit. Diri ininiragin sa sarit. Ay hada na ako. May salahira tungod nga diri hira nagsasarit ha iyo mga pinanmalithin pagluto. Pero hito lang nga bagay. Malakat ka mo. Ikaw gud no na ito nagpapalipong iton ulo nilito. Ikaw iton sig iton sul-sul nga lumakat ka mo dinhi. Tiya, ayaw na paglakat. Pamitiin at patik. Tiya, ayaw na paglakat. Pamatiin na ang panig. Wala na gud mamati, tiya. Muna. Di ka pwede bayani, tiya. Suba dito namon kabutangan. Aw, kun amo ito, kamo itong paglungon ni imo tiya. Basta ako, ngito na akong anak. Nga ni nanay, mamimiling kaming kawababalinan. Che, di na ka na. Kababalinan. Papalinan. Sorry, Guda. Ni nanay, basta ako, ngito na akong anak. Mamimiling kaming kababalinan. Di na ka na. Ano ba yung natatawa ang pamilya? Ano ba tayo magbubuhaton? Mabalin ba kami ito na akong pamilya? Pero ano naman niya, tiya? Kaya ko ba nga bumaya ka ni kanda, tiya? Kaya ko pa. Di na ako dadapigan. Hino. Ambot, tinutindalapigan. The story of Nasa inyo, Ano sa pangapi iya? problema. Ore, papang pala. Pala kita. Ano nat nga usa. Adit mo man. O, dito no naman ini. Tulo na, nagkakramo na ganito sa nga Bi, adi. O, B, kadi, damot B. Wala kami B. Problema nila ito. Nagugupong niya kung naya susundo ni tiya o tiya asawa. Sinugaray. Ayaw, kan may regres linado. Say watching. Padayon. Uy, tiya. Kaya nga naman ka magawa sa itong bata? Kay ano? Ay, ginangangalas ako kanda Jun ngan kikay. Ada nalotin ira mga bisita. Nag-iinom na liwat ini. Ano? Tiya ayo pagsiring nga. Ginluto na liwat ang sura. Natong para iklupon. Agino na. Ayaw naman ito panhalo. Pagkaon la ito. Pwede pa kita magpalit nga itong hatali papa. Aw, sige na. Kadto na la, palit na lahin may susura naton yan ang agabi. Tiya, waray na baya ko kwarta didi. Napalit ko ng kwarta ko para niya nga simana nga pagkaon. Age, gihinalot ka na liwat. Kunauna ang nagpapakabuhi gihapon iton akon umangkon. Hilito. Kakain mo naman la ito niya sweldo, ha? Ayaw ako sidya nga nauubos na nimo pag pinahusay. Tiya, diri gid ako sugad hito.
Ay, sige na. Palit na nga tuhin may susura naton niya nga gabi. Ayaw na pag kinuripot. Tiya? Iman. Tiya? Sige. Okay, ito susugat. Kaya ko kayo ito. Ito na, Naka-admit ito. Kanan intro. Intro. Ano script, Ik? Diri mo, Juan? Ano lang. Kikay? Red man. John! John, Kikay, kanina ka mo, mga nga na kita. Ano ko na ito tiyo, Brad? Uy, makagaon na ngayon kita. Ano ngayon itong sura? Ano pa? Di isda na liwat. Nagpupurga na ko ito na akong tiyan. Terminal isda, isda. Ayaw kamo daw pili. Kaon na lang kamo, pero kung di rin nyo karuyag, di pagbiling kamo ni mga sura. Sakto tiyo. Magbibiling nila kami ng ibang asura at tindahan. Aw, litsong paksiw. Amo ito na among kukuhaon tiyo. Okay la ba? Okay, hala ko na lang ang tindahan ta. Nagsara na siguro at tuhi mo tiya. O sige tiyo, makuha na lang ako, makadi ako. Uy, yun na. Yan ang mga diri man nadudroy tingnaw. Agitiyo. Kanina pa ito yan nag-aaringit. Kay naubos dawan sura. Nga ginpalit nera para yan ang simana. Amo nga ginpakatuyan ni tiya at ni papa. Pagpalitin sura. Ada, pagabot nga ni, isda ginpalit na liwat. Ay nalapabato na na. Makatunlad itong awing niyong Kikay. Bangin, umugot pa ito. Ngayon nila ako makauntiyo. Number na si Donna. Job! Nila ako makap. Ay, ano ba noon nga? Ay, pagsiring nga magdidibahati nila at ug sa kitang mga on. Kita. Na ano pa ba nuna? Ay, ano ba noon na? Ay, pagsiring nga magdidibahati nila at kita ug sa kita kumaon na. Eh, magutom na agad noon na. Wala na radyon yan Kikay. Ang naturong na dayan na. Makangaralas man nga kabutag naton dito. Kung di rin na kanimut tiya, di rin nagpupong nga ato nga lumakat din he. Mailan na kami nga namilihin kabibitan. Aade, namimirkado kita para sa kasimana. Pero wari nga ngadtuan. Tungkol nga aade ton duduha. Nagluluto la kung kakaroyago nira. Mas nadako iton ulo. Kay di rin luwat din sasaway iton imutiyo. Ay, yan lang pag-istorya eh. Pwede. Kaon anay kita. Magutom na nga. Makapoy gad pag rinunda. Ay gad man itong karangit nga. Magsusugat akon. Ay, love. Pag-istorya kitan mo pa eh. Kinahanglan nga pagsabutan tayo nga duha. Oh, sige, pangananay kita. Sorry dito ha. Naaringit bula ako kanina. Tapos sa tawagon pa ako ni Imutiya nga kuripot. Pero yan talaga ito pang istorya eh. Tapos natin pangako. Pulis ka na hindi nilito. Wow! Oh, police na. Ano, ang dadakton ka mo. Ano? Ang dadakot ka mo ha? Ano ka mo nun ah? Sige. Ang mo nagyap? Ano pa ba nuna? Sige. Ay. Inaano ka ba nun ha? Kaya nung naging kadi mo man iningari pa atong kwarto. Magkarawad ka na tiya. Maasarang pala ito nga. Nangangarit kita ito na atong gimpapalit ng gamit. Ikaw na lang bahalap mag-istorya kang tiya ng tiyo. Siguro naman,
makaka-intindi rin iton aton sitwasyon. Napalit kita para iton usa ka semana naton nga konsumo. Pero adi, di rin naabot iton Huwebes, waray na. Tungod ito kanda Junior Kikay. Pasag din na laktira. Ay, unta. Ugsa mo ini buhaton. Ginyayak nan mo ni kagabi. Ginyan ni. Iti, ginyayak nan mo anay. Ugsa mo ini buhaton. Ginyayak nan mo kagabi iti, nga. Yan iti yo, ngayon. Ugsa mo ini buhaton. Ginyayak nan mo anay iti, nga iti yo. Ay, sukat nga nini nga. Baga ni kita itong nagtikang hinaway kanda Jun ngan Kikay. Tawarahin eh. Bahala hera ko nag-iragayakan. Para haakon, sakto ini nga akong gibubuhat. Total, iton adlaw, ani man hinanay. Di pwede lahera kumuha. Ngan alayo na lito, pakisa rin kanda imo tiya ngan tiyo. Kay kung diri kita matutoy hini. Oh. Mas maupay nga lumakat kita dinhi. Luna. Mano, Anay. nag-iisog ka na hindi rin. Ay, nako. Ito nga. Kay, Dito, prito portahan. Anay. Dito, mabahay ng putahan. Sige. Sige. Lito ang Brito portahan. Lito! Adela Teo. Badalela. Ano na Teo, ano na? Inaano na ba kamuha, Lito? Iyo mang ginangpul ito nga rep. Kaya ano, nga daman ito asurul tiyo kwarto. Kaya no lito, waray mo ngayon sumatira tiyo ng tiya kakulog. Di ba waray ka lumakat? Ito na akong pakiana, kaya ano nga iyo ginsulod ay kwarto. Baga anong luhat ito niyo ginpapangaritan. Tiyo, kinahanglan pa ba naman ipa-insindiya iyo ni tiya? Nona. Ayo pagsugal itong gantiyo, ay pagbatong-baton. Sorry, tiyo. Pero bagan di rin naman kamo na respeto itong iyo gibubuhat. Napakianak ka pa kung kaya nga aadya sa kabiton ref. Tungkol dito waray niyo alu-alu nga. Sorry la. Tungkol sa kabiton ref. Aadya sa kabiton ref. Tungod ito hiton waray alu-alu nga imo umangkon. Hidjon. Ganito nga iya katampong hikikay. Namamalit kami para usa ka semana na konsumo namon. Pero hira itong gibubuhaton. Aw. Namamalit. Katampong hikikay. Namamalit kami para usa nato nga konsumo usa ka semana. Pero hira itong ano itong nila gibubuhat. Tapos uugupan mo. Kuwaray mo buong batasan. Nakikikuila ka mo hini nga balay. Diri pa niyo, padumdum ka mo ha. Ika dito natog, kay lulutuin ko para yan ang aga. Ay, Tiyo. Kalma lang kita, di aga pa. Makusog magmuna ito ini yung pagtuktok ang mga baganding kalasan kami. Nangangaturo pamangod kami, pati itong bata. Diri kami ito na ngay lumugar rito, kundi ka mo. Kaya kamo ito nakikikuilangan ni. Na diri ka mo nga maghingaday ra. Diri ka nakikikuilangan ni. Na diri ka mo, nga nga ba. nahinga nga ba yung radyon yun? Kaya kamo ito nakikikuilangan ni. Na diri ka mo nga, nga ba irat yun nga kikay. Ada kay, kalayas ka mo nga ni. Oo, manlalayas kami. Eh kami malap na. Kukuan, nalulugi din Nga ni. Sige. Bye. Adi, nahipos ko nun nga tanan. Sakto lang ni. Pag abot na ron niya ni Lito, diretso kami magsasari kada tiyang ang tiyo. Maglulugarin kami. Nakita ko naman ito nga balay. Okay liwat kay walking distance la, kada tiya. Kung ano man, madagmit namon nga makakanina nga kalagsan. Yan na milit panlayas kita din Yan na mismo. Yan na. Pag una, Pili. Mana? bong. Nagsisa. Sisa, Rospin, Kuha nito. Si Joyce.
Maupay kay aanhi ka mo nga tanan. Sige na kamo, John, ngan kikay. Lingkod na kamo, nga di halamisa. Adilo teralito nga nuna. Maiigo kita hining alamisa kay waluhan man ini. Oy, sisa, kadi na nga di, ayaw kad pag inawod. Oo, mana pili. Yayakan pa. Sige, amo naman lato si isa mo kain. Ito na, ihi. O, ayaw na lang ito. Pwede naman. Si Mano na lang. Ayaw kad pag inawod. Pag inawod. John, ang kikay. Maharam naman gud ka mo, nga nagsarit na dihera lito nga nuna na maglulugaring tumito niyo kawaray liwat respeto ito nira mga butang. Pero di nira madayon kung magkakaurupay kamuin buot. Di kang ina John ng kikay. Di na kumaugupiton sa iyop niyong mga gabo. Pasaylo kami. Tawag mo ni Joyce. Oo, nagyayakan pa. Pasaylo ako maugupiton sa iyop niyong mga gawin. Pasaylo kami niyo. Lito nga nuna. Sugad man kamo tiyo nga tiya. Tungod siguro nga naawod kami pagsarit. Amo nga nakukuha na lang kami ngadto haret. Ito na amon mga lutuon. Palit ka mo, kung gusto niyo kumaon ng marasa, palit ka mo. Mga lutuon. Iyangan, dingi. Tumagkot na ako ng lulo. Huwag kang jacket. Okay, standby. Mga viewers. Mga viewer. Maring fay. Nasasalin na na. Mahuman na yun, hindi na may ha. Before you can apply the for our worker, visit the U.S. Embassy of Invitation for a non-immigrant worker must be filled on your behalf by a prospective employer and be approved by USCIS. Once the petition is approved, this will send your prospective employer a notice of action. How to apply? After you approve the petition for non-immigrant worker, there are several steps in the visa application process. The order of Tangkuan. the steps and how to complete them may vary. Complete the online visa application. Online non-immigrant visa application form DS-160, complete the online visa application. And 2, print application from the confirmation page. You bring to your interview photo. You will upload your photo while completing online from DS. Your photo must be format explained that your must be square aspect ratio. Dimension equal within minimum acceptable dimension 600 by 600 pixel. Maximum acceptable dimension 100 Adi ka din by kuan. Preserve your photograph for Adi liwat din kuan. color Historian the image must be Church. color Church. space cone Adi historian. cameras file Kuan format niya. policies images then kilobytes. Religious raga pamilya. Pagkatapos. Bisa namin niya. Pagkatapos kang tayo dito nga bata. Ito gambayan mo kaya kuan. Ultimate pagbubo. Pagkatapos ito yan. Yung ka-encounter ito niya. Ano tag-video na sa Ikaw tayo rin. iyang mga new friends, nga mga liberated, pero di rin Who magrao. will pay for your tip?
Ito pa niya Have kung you ang ever iya susundon, ito niya mga friend na and you use it kabagbuhan before? or iya Have kag-aral you na. ever used it? Kaya sa Yes, saruwal na yan, before. takay bawal. Your photo here, do not Takay write ko in nito. space. Dahan nito. So, kani ma'am, Uy, diri, bisan itong born again nga mga kuwan, dir, bawal hira. Bawal hira magputo. Parehas ang born again Iti ang problema, paano iya magiging makakuan ba iya, makahalang bilot iya, ano ka pwede babakon? For 37 years ko no, kakilala ko, after ko ng 37 years, kakilala ko pala Try ko na kang yung pagsurat. Ano Salamat. daw layat, ikaw ang pag-ianak ka iyagan ko. Mga nagiging Katolik ko yun. Sabi ko, Kan parang ang Kristo, magpatuloy. Katolik ko. Baris, Kaya, Balto. Kaya after 37 years Elda. ko no, nagborn Dragon again man niya. Versosa. Kakilala pala niya kang Beyond Kristo. Arthur, Okay, beyond. kuwan, diri, ako manggo dito. Pag sasalay ko dito. Para lang magseryoso ba? Ito sasalay Ayaw ka pag siri nga diri yan nakilala nga daw ang Wala San Kristo. Diri, Di at amo iya Di- ko. Ako Ano na na si si Hindi Tuwa, kaya di na, akong tuwa. hindi pa ko Carlosarino. na ito nga kanang born Ang tuwa, again. ada. Eric, kalala na. nagkuhan yan, ano ka Ada pwede nakikita. Hasta nga na yan. Sumat ko no ka iyo Kan before Carlos after Arino. 37 Ako to kuwan, years. Gab, Ang nakakadaog. pakabaling ko Sige na. kuno nga ni kung And mga ko na pagtutuan ko nga video. born again. Amo pa lang pakakilala ko kang Kristo. Sin ko. Ano? Sabi Iging ko, ka, it blended at Bye. gin mo Sunod naman. nga sala, itong katoliko. ayaw pag siri nga waray